chosen generation. We've been called for to show His excellence. All I require for life, God has given me, and I know who I am. We are a chosen generation. We've been called for to show His excellence. All I require for life, God has given me, for I know who I am. I know who God says I am, what He says I am, where He says I'm at. I know who I am. I know who God says I am, what He says I am, where He says I'm at. I know who I am. I'm walking in power. I'm working miracles. I live a life of favor. For I know who I am. I'm walking in power. I'm working miracles. I live a life of favor. For I know who I am. We are a chosen song. We are a chosen generation. We've been called for to Amen. show Vi la His tua. excellence. Ya, whaftai o leo mwhai o toi Require for life. kong iki aku le tātou live. Whamalu atu sa tamwhai lava e whaanga atu le si e vaenga le o tātou whatainga i aele i le work. Ya, amen. Ele se me e a whai nai. Pawan mea i a mawhai on awinatu tātou pokalame le nei. O tātou pokalame fole nei e awinatu i aso lua taitasi. Ya, whamoemoe le whapena on update pea i a tātou i le pokalame le nei a wautele mai le whiau tala lei ia Yesu Keriso. Amen. Ya, whatalo whatu pa iman malo le tātou mawhtanga. Ia me se fo i a sunga le whatonu, sunga i a pasta Mikaele, ia me se fo i a pulenga le tātou TV le nei. Ia o le Global Kingdom TV. Ia whatalo whatu fo i a ona le tua, ia po o i la tau fo i lo whangaina nei au nanga. Ia e tala iai le whiau le whautanga, ia ma wina ile le upo le tua. Hallelujah. We'd love to say Talfalava and good evening to all the viewers and all the followers of our program. For I am not ashamed of the gospel of Jesus Christ. So this is your host, Pastor Famwanavili, all the way from Perth, Western Australia. So ele o te tatono e whaisina foi lea ele o mawhainga update e te lo tātou viewers po i lato umai mulmuta iele nei po kalame o nei e ia whiau o te tuinatu ma o talanoa tuai. Ia ai e fofua le tūlanga peona iai ia le taimi nei la uia ia ngalue ma la uia fo ia whai o ngaluenga le nei tālai. Ia e me se fo i mea tutupu e ao ai ona o whaasoa atu ma tuinatu mo lausi la fia. Ina ia whaamalo si ai se tasi e le tā ua tātou mo meo o tau tinonga po o testimony se a fo iai I mea te tupu i aso uma. Ua e ia me te I lava ua whawhosena tupu I lo langa. O se mea mai le atua. E mawhaila ona e mo le maua I se mea manai. Po se mea le lei. Po se mea fo I se ase tupu I lo langa. Ia ai e te mo le maua. Ai whaima a onga ia po se lu tau fo I sesi. E ila e whapena ia u
i tūlanga pe ona unga lue i te tonu le kalesia me se fui ia lo ainga. So le tele alau taimi e iai ia mea te tupu i lo o langa fulea i le vama tangata. O te iloa uia o se mea mai le atua. Ua whapena o na whamanu iai nei se tangata ia e mawhauna ofisa soani ai ia mawhaifoi ona o alofa iai e whapena foi la oi. Te tatanu foi sometime in life, whether you go to work or you go shopping or you go visit to your friend, and sometimes the Holy Spirit intercept you on your way there and reveal you something, and then suddenly you change your plan, and the Holy Spirit said you have to go and visit someone else, or you have to go and encourage someone maybe at the other side of that village, or maybe one of your neighbor. On whapenala ona e alwai ona o le taita inga o le anganga pa ia. Ai te al watu la mawhai ona e wheso soani ai si tangata o lo tupu e se whala ve lavi. E i me whapena e tutupu. E i me whapena e tutupu tato o langa e te ia pe ia e whai atu se si ate oi. Ia e mawhai ona e alu i le ainga lea o le ainga lea o le whatua atau nuu mai whatua mai whatainga whatua mai Samoa ia e le o mawhai ona malama ia le ainga te tono o le nuu le ua mu mai ai ia po le afu se meo mana o mia po mana o mia sta vale ia po mana o mia ia le toe fule le whai se whatau. Ia ona e alu lola ia lea e te alu la ona o le taita inga le nganga pa ia. E te alu la ua mawhai ona e iloa fui le e mai le nganga pa ia le me le te alu e whai. So o lau ministry la ngā wa alu e whai. Onga o lau connection. So e ila taimi te tupu fule i le aso ma le aso ia whapea o ia ai o se mea fule le e nomu. But no. O se mea e te ia ua mana o miai o e le atua e te alo te fisosoani si tangata. So o lau moli mau la se mea whapena e tā ua tele. E tā ua tele lau moli mau se mea whapena ina ia whaamalo si ai ia lesi tangata pe whaamalo si ai ia lau wo. O e iai ia nisi o lau e kale sia e whainga ruenga i Kaili City. Ia e te i lava ua whasoa mai ma kou mai se pou se pura fusi me ilungan ma kou peiche lotu. E whasoa mai eise mea na whapena o na whailo ato le tua ia latou. E isi tina le mato e kalesia e tinale e singo to rimalan whanau. O tele o isteme mana vai ma maole me no fuai e te ia ua whai atu se si fule le lato whawhinga luenga. Sau ta o e avele e vatul whaatau le te tono lau ta vale te aluma o e ave se si tangata o mna o misef so soani pe ave foi lau fale. O risi la taimi e mana o mia e si tina lea ia mana tuala si tina pena whai atu e 5 si tina ua te ia ona o ia le whaia le ngaruenga le o le tau singa o lana whanau. E taimi to tongi ana pili e te ia o le lavana whasoa e le o yeise me aisi an whanau e te ia whai atu o sisi fole le o lana whawhinga ruenga po sana wo. Ia le e lo tarwa te momori atu whatau ai fie lopo le taimi tau nu e lo whale. Ia au le taimi tonu ale le mana o mia si tina le si whatau. E ina mea te tupu whapena. Alo le na foi nei te ia ua le ise pensini o lau ta vale. Se fiatu lau tala le lau ta ua mele o le pensini. O la stona ile na te anei. No vile asi se tasi foi o si tama masiana whanau. E to lima nan whanau. E na to lua la le na sama o mai o te tea foi malon to lua. Ai o fai atu estama. Ia tata o wheloa ile lotu tai au. Ia ke o fai mestama. Ia pasta. Ia wale mai fai atu. O mātou ai longa mātou te atu le lotu langa e le pensino ua mumbu pensino matava. Ia fai lasinga mamao le mena no foi si tama le amana whanau. Ia ua fio mai le lotu. Ia wale pensini. A le ala u fai mai e te lola o walo fai ngā ruenga. Ia o fai le tama. Ia se o manawa o watu e watu se me uto ta vale.
te ila walo whainga bunga. Ia, ai te wa tipa e iau tipe mau mai tangata, mau mai iau client. Ai mau wai whala o tipi la so tō naina, e lima se furuta ala tip. Ia, mau atonu ale tupe u tueta wale stamane, penga o whai aku. E laua umana o whai stamane se yo manava o watu. Ai le se tupe ia tia una o laukat, au te le lope whawhianga transfer le. Ai wa sila fia le tua le meilo no tomo lo mafau. O te fia fe so ni stamane tu o se me u tuelan pensini e o mele lotu. Ia o mana vaifu. Ia kanga kong lo kanga. Ia le ko le lima sfuta la o le tip mai tangata. Ia o wili lo stamane fe ku ia le o mawala o pensini. E ia me fa pena te tupu pela na o fai atu. Le ta ua i o lau mori mau, ta ua i o lau fa soa si tangata se me fa pea. E wha malo si e se tangata foi lea o lo o whapeanga ia ai longa ko kupungi me whapea i longa o langa. A o lautala noa atu e whape na o na wha malo si e se si langa e to tele o tātou e le o mawhainga la tau experience inga le nga lue mai o le tua. E iei tangata e le tatonu e iei a ngelu folele le tua e te ia wa tu whafuase i folele i o luma tu atu se tupi. Pe te ia ua wasau se tangata tau e te o se me fai a o le mea na te fia sa ilia. Ele o maua o matangata ia awala i o le tua e mawhai e o na whamanuia le tua i ate oe ma e fe so ane le si tangata. So la winga la o tala o tala noa tua i le mea lea. Awa e te whaatamala i mea whapea wae e mawhai o na e loai o le connect mai le tua i ate oe. Mana tua o le tātou te o ma tau awele nganga paia. A whapea te tali tonu le nganga paia. E mawhai o na nofo le nganga paia te tonu i ate oe. O a o mau me whai, o a o tala e whai. O a whai mea le ma whau lo loto e te mana o te alofa i se tangata. O le sila fia le nganga paia i au langona. O le ala le mea whai. A whai awa e te alu e te tali tonu ma e te talo le tua alofa mai e te o se uso lai le la tau fale ua le ise me wale isang ngadwenga wale o to isang ngadwenga ia ai to tele lan whanau ia ua halu whawhawhini tusa nai te mawhawhau alofa isi tangata le la ma e a lai isi la fia le ngangapa ia e te loi o le tali na le tua ia te oe e te ia le sauas tangata tu atu se tupe no lima. Pe te ifo ia lo wanwa ke ua wavili aku se si a oe whamai ia. O whenga ke ia. O leo ke alwa koe so e waku ia me ai o lenga mai malvahenga le ia wakele foi me mako fale le fia watu na isi me ai. Angai ke fia mawa inga se koe ngā mea whapea folele e te fisosoane le stangata. So, peo whai atu. Wa o experience le mea nea, langa o ai a te au whai au. O au whai ae le tele ni au tupe. O au e leta tai o whainga o saving folele pongi au investment ko i le bank. Mai a talona o whaolaina ma o talitonu le mea lea o le whaua i mai le tua. I le aso ma le aso te tonu ai e a vea matangata mau mea I am a rich man in God's provision. I'm not rich in money, but I'm very rich ile whasoa mai le atua i te au i mea mawhai ona walo whai tangata a wante te mawhau se i tele ni mei au lima whatoa e alofa lea a wai whai te whaatali se i te le sau tupi whatoa e alofa lea o le mānai e le mea lea ia lea o wakuala kakopo kalame lea o whasoa kua kuranga lea o le mānai e le mea lea o loa lofa i se tangata mai le uti o se mea nei lau limba o le makua i māngai o le mea lea i ke loi wai do ingar kala Yesu le nga fai ia wali foi o aku vaku la ko kupe la ko kaulanga ele ola skike le la ko kupe ngele luka
la ku fafinge la folanga langa sengi langa kupela ikiki ai fai Yesu si le koe kaulanga le finge le kusa o le mete e te foa mal mete alo fatu mai le uti o le mea nei to tono o lo tanga male mele lo limba e le tupu se va venga ile tele oni au tupe e le foi se mea e lo ai il tangata o le alo fale te alo fai le si tangata e moni mai lo lotu pe a fai o ngai o se kanga ka fole le tele o kupe fia se la wa fenga le ngai la account ia lai fia fele lo kanga e kango ku le lima sukala vai pe lima tala pe se furu tala lau tupe te tu uinga le lima stangata mai lau kupenga ia inga le kors fukala lau kupele ke le kokoi ke ola i le vaiaso ai ke i ua manga o mia e se si lau fesosong e fa pea i fololo mafaufa koe kors fukala le kokoi fa fianga i la nga ura pe a vea pe fia nga kangolore ia ave lau se furu kala koe le luas fukala nga failo ia vakus fukala ia kule luas fukala e ke le fai e le fa inga le lau kanga ai fa pe foi ke kuinga le ke ave le luas fukala ala ke loko se furu kala le o lau pensingi o le lancha lau fa ngau ia male masisi mea nga ke mga fa ka ele kai lava kupele ko alawa e tu ina malo lotu malo mautinoa God will give you something maybe tomorrow so it's only $30 in your pocket and someone asks you for help or you know someone in need and then you're thinking of giving and then you give out $20 and you say to this guy, here is the $20. Buy something for your kid or for your petrol. Knowing that, koe se furka la le koe laukang. Lela we avea. Malo tato lunga. These $10 will multiply. O se furka la le koe. E tupu. E increase le mea. E o kai au ke I ale lua feko ai masisi voi le le fa me sole. Wa le vale ko ka filo ai sul malo o mai e ano luta no te o kanga ku aku se kupi ku aku se kupi fa pe bo vai nge ke we sala mo nge ke we le a vese me ale manga o mieses nge ke wa fa ya ku se sia o fa ya nga ya se me wa ba ke lo le kors ka la le kong lauka vai nge ke wa sala mo ele a vese me kanga ai ke o fai ele tu se va bem ya nga e ko ke ye yala ele amen so o le mana ye le mele o lo tautino se tangata fo le lo fa so se tangata se mena tupu ya te o ye po se mai fo po se mai fo o leva ke nga ki ngalo kua faima fala me lave ya o longa buma ya ai ke ia we manga kuasis e anu ai loai fai tangata se kalo mea mo ika kalo mea o uma ia fufoa uma fala au ma fai a linge lava ele uma fai anga o e kanga falo lo o le awala le nga pa ia e tai ina o le tangata ina ia ma fai ona e maua le file mu ma maua le maua sa tonga vai fortina fo le leva kele leva nga maua le mai puna toto leva kele nga fera vai uma nga kupe anga le ka ia le nga pa ia le pa ia Yesu ele ma fai onga vai oi ye wo leva nga fai akula nga pa ia ya oi anu le lotu e te talo fai fe au ya oi anu le lotu la ye to ina la o le farsa o to ina na ila na me alo fai ma fai ona te talo ya oi fa malolo oi nga la ke ngofu nga la va fa mai ia ai longa lava nga ke ma fa wa nga fo ma ia e fo ia ko nga me fa pena nga ke ma fa nga fo la agua ele o ia so lo fo le i me ma fai ona fa nga ele tua e tali ia se mana o nga ia te oi ele o ia so
talitonunga atotoa e mafai le faifiau na fesoasoani e te oi e mafai ele tamā le la ona tatalo mo e folea ona o le tangata ua whaauina ma le tangata ua foa'i e le atua le mea alofa ia na tupu se mea whapena ia te oe nei vai yaso ia po lava yaso ia ma anafi la songfua amen hallelujah viele atua na o tala noe le mato e kalesia le salenti nei le tusi le matai o lufu fa o le mafuanga ina na o toi tala noe la e kalesia ile tusi le matai o lufu fa o na o mea le wa matana o va ai ma mea yo wa matana o fa longo ai o le o tupu e te taula ia te au e whaiwhiau o na o fa iloa i la e kalesia ia tūlanga e peo nei ele tala noa mai o le tuspa ia ma le whetalai mai o Yesu ma le finangalo le atua. O i taimi e tutupu e mea ia o na o tau iloa la ia lea o na ia i o tau iloa. Awa nei o maua o tau le mea ta o le popole ia ma le mea lea o pisi vale fua. Langa peo na u whai atu le si apokalameo. O le asolufu tolu o se te male na te anei. Tō tele o tangata vili mai e te au wha mai pe mo i ia perfitanga ia wai lunga le social media e whatatau le si tianga. Wha mai o laso lufu tolu se te ma e tupu le si tianga. Ia na manino na mawhaina o fisosoani nisi o nai tangata na fesili mai e te au tūlanga na peita i ane. O lewa tatu, ele na pawenga o se perfitanga. Ele na pawenga, tele ia perfitanga ia o whai e tangata. E mesia ia tangata ia whamei o lātou o perfecta. Whamei o lātou o whaiwheau. E mesia lunga al Facebook lea matua iano anua ile tele o video ia we lunga al Facebook. Lela aunga mai tangata e whatatau ile end times. Isi tangata lewa la aunga whatatau mai si tianga ia wao pe nao whai atuai. Ia matangata ia wala unga mai i tusi a whaalinga. Ia ai mai sei la ia tūlanga foi pe on tupu mai ia mafuie o lolonga o a wha ia o leonge ia o vai atu i leo mai le au musalemi e wa lato o so fa ia le tele o atu nuu lawa mai kraiti to tonu atu nuu e vai ai Iloa musalemi ia ile lotule islama ya wa Islam o tangatana o tatonunga mai ile lila o Muhammad e vaila leo tangatana loa mata ona matua pule ala tau peia o la tau e ana tunu ia peio o UK o perkangia o kangaka ia o me iro i Amerika le wo mai nei Australia o le o tupu nei Australia ia le movement nga tangata musalemi ia le ngata now mai foi lele eno no fo tonu atinu but they want to control malo they want to affiliate with the government or into politics issues e mawhai na maua la tau le mele ta o le power la tau te avatu le lila o mantani so ra lawa fuilea malo mai o New York i Amerika ia pela tu langa na lo te tala no atu ai o tele i o meu tupu mai al fesili le asa u loia le lana mea wa o le langi taimi nei o le asa tu langa wa iai ia le tala noa mai al tuspa ia tātou pe a tupu mai mea whape nei ia ai maise ala ia le mta apule a luas fulmalfa o tusi a matayo ele umala na o tala noa le mato i kalesia ia lango le aunga sa o le mato wa aunga sa na o tasi le tula ia ele umala le tula talu o ia mine le umala mta apu talu na whai le mato aunga sa le ala te sa unge te toe la unga ima o toe tala noa i la sale la saunei ile mato i kalesia whatatawala ile tusi le lusfu marfa matayo ia e whaitawa le tusi na ia o
o le lapta inga le mena e alu atau le lusfuma lima na ea mata mai le tala i tau pau foi e to sfuru. But the biblical meaning ole chapter le atusia amata yo. Ole lapata inga Yesu mawhailoa Yesu lana uso. Ia o mea ia le atutupu, o mea fo ia le ao o iai ia o tau male lalolangi. E iai taimi o mai mea ia. A le ala tala Yesu pea o mai mea ia. Manino leia tala Yesu pea o mai mea ia. Aua lava ne i whaase se vai. E whai tau whai pe wha. E whai tau whai pe wha nei a matai. Nei pe a matai le tala Yesu. Wha me tala Yesu. Don't let anyone mislead you. Don't let anyone mislead or mislead or deceive. Or le siupunga, or le deceive. Don't ever let someone deceive you. Or le deceive or fase seina. Tusala, walaval fai upulea. Pea fa pea fulele e kangala fai kawa kwa manga ia pea e ko verse by verse le mta upulea. Langa manga kua foia. A anu lunga le matanga mai lo mta upu. Nga maka mai le kala Yesu folele ile malmalu. Nga fai Yesu I langa uso. Do you see all these buildings? Yeah. Fasingo le malmalu. Yeah, mavaenga folele o le malmalu. Ile Solomon coordinator. Ile le folele le tu iai ia tangata o nuese court of Gentiles ele court o fafine ia e foi tu so vai o patanga le malmalu ngai fai Yesu langa uso o mea o mai o fale le malmalu le it will be demolished e fa langa ina vai awane I avese se inga langa o mea le ele o fai aku Yesu ya wari o ia nate fa langa inga fai kaulele ia ese mai le ne kaimilenga nenga fai Yesu I farsayo fakasi manga uso I will put down this temple and rebuild it in 3 days kusanga mini Yesu ilona maliu ai ole mtaupu lea ole e pe ono fai atu wai mei tu tupu me temi nei ne te wefesili ai ne te ufapea ia le ola e le perfeka le ola unga mai e umale lalolangi ile lua felu ongu e ia kanga ka le ua perfeka mai fa mai o le la o mai ia le onge vai bole vanga sau le onge bole vanga nga kukupu me ia wala barkala le Yesu e fai mai atato awa ke fa longo se kangaka o fai mai o le a tupu le a le temine o le kako woa ile nge ke o kala ngo atu tua i atona fa meltala Yesu le fai pefa don't let anyone mislead you for many will come in my name claiming I am the Messiah o le kala le Yesu le fai langa uso e pengo fai aku ele ima se mea o ilunga ile fai upulonga lua e ongo kako ilo ai e o mea o langa fai a Yesu ilanga auso ile keimi lenga o ese me Yesu mai le malmalu o mai lo Yesu o ilunga le maunga olive ele mamao le mea le ele malmalu ma le maunga olive o le maunga olive o le le fato anga fole le ketsemane fakoanga olive o la usola nga mafua nga o fole le wale fa mai then the disciple came to him privately kusalanga makua sekia wali se kani e o ai fa Yesu la winga o kala le nga fai fa mai o malu o malu ia le afala ngai waila ko ke fala ngai o manga ia o lo kango folele e tatala le mata upu folele e ui ele o mafai ona o mai a toa tu singa amata yo e kango e kakala bela la winga la kala ka ko ono fai puelua fa meitana Yesu le ke fai kawa kule English ya le la fai kawa kule fa sa mo
fa meletala Yesu ua o tau leiloa ea nei mea uma e moni o te whai atu o tau e le toi iai se maa I lunga o le tasi maa ai uma ona solo ia I lano o le ane mea le whai mai ia Yesu e solo ia I lano o le manmanu langa e leo ta ua mai le I le whasamoa au le English translation le whai mai do you see all these buildings e tasi manmanu o le e puluru aku le buildings le I o ngā vaenga ngā o le manmanu le ngā o ka ua kua na mai Yesu I tell you the truth they will be completely demolished. They will be completely demolished. O le malmalu lea. E le kaimi o le amakua I kuu I lalo faleanga pe kalepi. Not one stone will be left on top of another. Lala wing o le kala lea. Wow. Se kako kongeki fo lalo vai. E ngaka mai ngatala Yesu ele ima sisi kala mela e whapea ku Yesu ni mafui e ngilolonga ngi kaua pea. Ai o mai a wali ia. Whamai e whai Yesu. Ali Yesu. Mako le mala mai lau kala renga whai. Lala winga lau kala. Anga whapea nga ole manu lenga ka ua Yesu lunga. E reise mea le a mention ai fua Yesu le kele o maumei e lalo mai. O I ka kokilo ai e makua I kele maka upu nga o inga Yesu na ngau so o le tele o simta upu ia tātou tele o maua mai to tonu tutu singa le au le synoptic gospel e le o maua tātou tutu singa a tātou ka ngofi fole le ka lepele le mta upu ma tātou oe ao mai isi reference fole le mawhai ona tātou lo ai le tele malano noa I o mata upu ia na whai e Yesu ila nauso ma wha malama e o lava I tula fono fole le iutaia wa o e man kuar kala yonge na kuskusinga yonge le whamai kele me fie kusi lalo e umala lang vai e whakusanga e yonge le o langa fo ia pengi mananga api wa fie kusi lalo ke ele ofi e makua le ofia lalo walava ngale le se mea ka kokelo ai o le matua I tele o mea na o ina Yesu la na so e tele foi mea na tala noa Yesu la na so ai le ma fai ona tu sia mai e lo fai ai e penga fai ko ta ua I o le mele o lo fai tau fa tasi malanga ngapa ia ma le ta ua I o le mele o le tuina o le mea ta o le nau tu le nau lo loto ina ia e fai tau ia faali mai ele tua fte faali mai le ngapa ia mea ta o upulilo mea na tia mele o mafai o ngai loa langa a kakau ka ngofie e pengo fai aku o le mta upulea lea lau fai e Yesu vai lele mo mbuang fai kala Yesu vai ia va aiange ke o fa se inga o ko e sesi si yeah, you mark my words. Inga ia mawhai o ngā wako se kala. Inga mawhai o na tui ngātu se mta upu. Ia wane fele solo lo mawhawhau. A mea la, o lai whai mai la whai a, o lai whai mai le skamalo ya. But Jesus says, no. Awa lava nge e whapea le o ngai, po le o ngai. Pawala o kala le whai aku. Awa nge fa se inga o ko ngisi le mea wa fai le tala le Yesu vai le lo kango fa ba ben fa kepa o e ku le mea lenga kana ngo ai ia ngata ma Eva ko e punga I ku wa lenga kana ngo mo ko o sa kangi o kanga ka ka fa se is a deceiver He can mislead you in whatever things. Ole autu ole message a Satan. E tama fai e fai tangata e pipelo le atua. So that's Satan's mission e ese maile fasioti ngaoi faleanga. Ole mission ai a Satangi e faunga e Satangi isi tangata. Ole fa se ole atua.
ma na o sa tang I folele e mai le truth e vea ma me pepelo ia a mai le mea sao e vea ma me pio a mai le leanga e vea ma me le nei so o le talala Yesu langa fai ilanga uso inga ia wonai lela ia ka ua ku uma mea ia ai awalava ngai whaalongo fua I sisi awalava ngai karikongu fua I sisi langa whameia langa e eika ngaka lela o mai e peia a lako wa eika ngaka ia they will see me in them but that's not me ele o au le la mea ia tau tangata fui e mo Antichrist and false prophets. They can preach the Bible. They can talk about famine, earthquakes, and whatever sign. And of course, they will talk about rapture. And they teach about the peace and the tracking. O le lei o le teacher kamanga e fa matala mai ele manu fe ai mfailonga manu fe ai ma me uma langa wa yai tangata fa pewa fa longo soli o le makua ia ka mai o kanga kai but ila o fa longo e ia me e mislead e kanga kai ia kerisiano o le tala Yesu tu mau ia ta wa e lo ia Yesu ku mau e lo awalava ngai e whapea, e ko iai se si mesia sau. Nga, pawale le, e ofo Camila koe fio me Yesu le whaatale tatou. Ia, wa iai fo tangata wa latou whamai. Ia, e toi a fio mai Yesu le artau sanga le alwai tangi. Wow, pe ngo whai aku. E a mai latou mau, e a mai fo ia me provai. E ke vai aku, e mai konkus pa ia, o le sa o ia, vai, mislead, e se se, vai, fai tautus pa ia, whamul mori, e mafuana na lele lau whalili unga o le tuspa ia ma se upu e te whamalosi pe te lang, te mafua, na e te mga ai whaasa o mele ilo mawhawhau, na e te mga ai whaasa o mele ilo loko, ngai kangore a mai kuspa ia kam fai fa sa ai mea nga no e o ka ko le mea le fai me kuspa ia e fa sa ai le loto ta tau fa sa ai ka ko ma fa inga ia ma fai o nga luela nga pa ia ke we match le mea ia e ke ka kalma me ke fai ka ma ilo bai ma le mea le carry le nga pa ia ma le mea le avena o le truth le mea ka truth langa le mislead e sau o I te tonu tu spaia o le upo le atua e fase se I nai o e tangata langa le fa me Yesu e iai tangata o mai kai e fa mai o la ko o mesia wa ka ko le si fai upu yeah they will deceive many. And you will hear of wars and threats of wars. Ya, otala otawa matawa. You will never get in kupu menga. Al mangaya kusilea. Pea e malama leile. Ile vaikaini. Pirioka. Pirioka o me tutupu. Ya mesela le fatulanga ina o valoanga. Male mafuanga na tupu ai ia valoanga. O a faitau le leile. Le history a Israel o le manai e langa o le feaua le atu e ave I tupu o Israel e me se lalo tupu vaenga I lunga le Northern Kingdom ia ma tupu I lalo a Utaya vai e ia perfetta ale Northern Kingdom e foi perfetta ale Southern Kingdom a ola perfetta ia ma feau tupu e ave ele tua according to what happens according le season malemele lewa yai le taitainga maleola o tangata Israel ia mesela Utaya e le kai femixa e fa pena fola le terminate e faita a tango le fai kau mai fanong long news
e se ale niu se sau mai le si vaenga lo langi mele kukupuai. E se fole niu se sau mai le si vaenga lo langi mele kukupuai. So, ai fai kaula le kuspaia. Ole malama ia la menga kai peila ole ngalwenga Paulo le nga alwanga i Makedonia. Manatua. La kam fai Paulo ko li liu mai o mai lalo i Efeso. Ai ke ua faali le nganga pa ia Paulo. Onga e ele me manga o mia Makedonia. Na ele lalanga nga ba ai Paulo le falinga ile tangata la tu mai o makalo mai Paulo we need you here. Ai tangi folele la kako ke mau fau. Kako ke o i fair. Ai ole taua i ole loko ngeki mananga pa ia. E te lo ai mea o lo tutupu. Ona e alula i ele iai. Ma e loa ma e mam lama le iai. Ole winga lo tana no lo tana tuai. Ole tuspaia. E sa ole tala no ole tuspaia i e le tūlanga peona iai le upu moni. The truth. Ele ai foi la se tangata ma fai ona i e toe tau fia le upumoni mai se me te tau ona o iai. Whataita inga. O tato, o tangata ua whaonga ina i le tua me se awhai whi au mai si o nei Australia leo te ngalue ai, o nei Perth leo te iai. O pela no watua le po kalame lea wau te le mai le whi au o tana lei. Langa o leo au loa, o le affecti o la u ngalue fole le ile ngalwenga lea, e isi tangata. E le o tangata uma. But e iaia, e whata taula, o le tuu iai, o le upu, o lale upu moni, o Yesu. O le tuu wina ia, o le upu moni. E le mawhaion tata wau ia, o le upu whai au nalu. E le isesi e mawhaiona ia tau fia. O le winga nao lau tala folele, i le tala noa mai o tuspaia, pe o tala Paulo. O le upu po tuspaia, e pe o le pelu e maai, tau maai o nei tu. E su e nai tātou o le winga fulana lau tala folele, e le mwhaiona tā au fia tātou le upu pēa o na alu le upu. Pēa o ne tuina e oe le upu i se loto se tangata. Mea nao te whea tue, tā ua i o lo release, tango release le upu moni. Aua te taua oe, aua te whamitalaina oe. It's the gospel, it's about Jesus Christ. It's not about yourself or your church or your family or whatever. O le mela na whalele tatou whaitau pia, whamaila le tala Yesu. Ao mai mea ia whamai. Don't panic. Don't panic. Aua te pisi solo, aua te o tangata folele panic, o kanga le mautonu. O tangata folele ua walei loa polane le mera afai. Ina ua tupu mea ia. O tele nao isi tangata e afai, na bili mai e te au na wala tau mawale le perfetanga tangata le fame o sitianga le la tupu. Pawa yo ela les kale mawa kanga ia fe Yesu le au popole bali le au langa o le me tupu pe e panic fa se inga oi e uanga e kamo e o ile maunga ele fa ku se ke kamo ele maunga o le mafu ele ko pu kala skeki o le malia ia wa o le sa ya termina tupu le mafu ele ke lo ke minga nga kupu el mafui e kasi ala piko e maunga i kalaskeke o mataula e latala i le samil mesa o iai e ka o New Brighton e aso so o melo maara nui sa mato nofoi ia o le maunga la e alunga i o i le sipito e le alunga le siti pe alu i le sipito le val siti ma le wafu ma liteten e ila le maunga e ka o Kashmir e watuela wala inga i le piko ngai Kashmir lunga ia vai la ka fai pefu ka pefu lunga maunga kupu mafui e ke o mafafau ka o le tsunami le la sa ile ia se menga oi ka fai yo makanga kai o ka vale ia o le ko lunga maunga
vai o le mea ngai kupu ia ka kou pea whapea ka kou ke pole vale ke ia o suela o maunga ke alo ke ai ke le foi le pi seto o le o fai aku foi le a sa uma fui e pe sa tsunami au ke lu maunga no e le winga ngalo kala le fai aku ia e loa le tala i e sui e fai mai awange faseinga oi awange e popole vale fua. Don't panic. Aku kupu mai mea ia o sase perfeka la unga kau farsa. Ke perfeka fa penga wola unga is farsa ola unga fa mai ia. E le kaimi o le kausanga le ko ke o i se fangua e baku ele tua fangua ia o ko ke o ko ke ngā lulua e mawhai kau farsa. Kua le ilopo fe me sa wenga ko inga perfeka nga fa penga. Ke o perfeka aku se fa mai ia. O le lua lua fiku o le au mai e le tua stau vanele. Wala winga lau tana le fai atu langa wa tele perfecta e o fo le e stangata fa meo la tau perfecta. Na o leo launga ma ave fe au fa perfecta ina ia fa maoni e le la tau fo ia wala wina fa perfecta. Ia tātou mataala le le ito inga me fa pena. E maise ala le, o le la fa mai e Yesu. Nation will go to war against nations and kingdom against kingdom. There will be famine and earthquakes in many parts of the world. But all this is only the first of the birth. Vai, o mea, family, o le makanga I o le, o aso ia, o leo kako I aso I end times, E kukupu mea, e o mai mea, ai le kai nga o mai le yunga o le fako ka ko o vai la po la vai o I Filipino le mela o I Filipino le ua tsunami typhoon earthquakes floods yo o Thailand mo le mudslides mo o monga o solo ka ngumi e kangaka lo longa o ka fe kangaka o le fa o fio ke ga ka o le ngimia ke milange ya ka ko le aska ko fai ka o a mele menga ke ngo foi o ye se fa ma yo pepesi nga le menga ke ngo foi la sa vai o ye se me fole le pese virus fole le solo po se fa ma yo nga pepesi nga le piko nga ko ke yai mo ka kia me ka o fasio ka ngaka mo ka kia me ka o ngoi Maka kia le mea ka ole ungari ke kea. Maka kia le meo whai o ngai kukupunga. Yeah, wow, that's the warning. Ia e loa. A mese la le o aku o meo o la unga o kangaka foi e tau whasi se. O istangata is all about money. Me e whio ai mala unga. Ia le leilo whaalongo. Le leilo whaalongo. Ia le lei foi lo roto e te taritonu ia o aonga Yesu. Ia, vai, le o mai le whai poiva. Then you will be arrested, persecuted, and killed. Ia o ia whirika leo kupoe mea lea, o i Nigeria. Raku le ko kele o kelisianga ngaua whasi o kia mai ngai Nigeria. Keloa, e o ko kiki foi sausisi news o sisi a kungula o ia ia mea ia le vao o kangaka Musalemi ma kangaka Kerisiano. Wow. This is how the Bible talks about religious. E mo ia o le afangi e malepe kele o whaamalu folele o ekalesia Kerisiano kaipeo le wa iai ia e whakasa folele fotaina ia me kisi lo elisi vaenga fulele nga vai loinga me kisi o le Assembly of God waka ape solo wo sawa ka kai malanga ia fa malu ia wo sawa le alwale kangaka ia fai mel lai ku ka wifo wo spliki nga wo split le kelo kalesia ia po ia le fo e kalesia ngai perfect wo spliki ia niso e kalesia pe ia las fitu ia o kalesia le Assembly of God ia por Pentecost o palang
o leo te le tu palangi o le foi o sipiliki ia palangi isi vaenga o le ACC o le mato conference le na umatalu atu nei eile le si vaenga o le ACC wato tele atanga ta wo ai wala ko o mai kongu le fa maltele ia la fai la to conference la fai la to conference ese mal conference ale ACC so o le winga la tala le fai atu ele ngata to tonu ai e kale si kevsian ia o isi vaenga e kale si o le wa mata ona feta wai fe vaita wai pela ye musalemi ma kevsiano ia le wa makanga mga kukupu mai ia mesefu ia Hindus o mai si la Buddhist so la foi de vesi la to ele nga o kevsiano le vesi la foi de vesi mai vai a musalemi ese vai nga mercau musalemi ia ai e pela no tano o le mai i le warning le mai i le tala le Yesu vai ai skama i kala Yesu nga mission mai e matayo i lunga le fai upe e lua a le kalepe mai lalo ia mo ko kele amara wa lenga ko yo ila so fa Yesu wa okay loa ele nga le malu nga foi nga fai Yesu e waria e mai simea fa me waria Yesu se kanga ko fa mam lama mai la wingo lokala la o la wingo lokala melea a la foi kai me kupu a la foi kai me o mai ngala nga ka ku lo Yesu me manga ia ole vai lo ko sa foi posefulu many will turn away from me and betray and hate each other yo fole ka ko kristiano ele kala le Yesu fa mai ko kele tangata le a fa la taina pe fa o le fa betray o le mele o lo comme fefole le e fa lata sesi i lau fe au le tu ina tu se tupe pe tu ina tu ia ni me ai pe a tango me foi ma senga kupu i fenga pa lo ko me ka le pride ia e ke manga o fole le e lau message le ava inga ia kan kon winga kanaka me kan fai fangi a wala fole le inga ia ko singa mai loko kanaka fai kainga fa pe ia o mai o loku le e mafai o fai ko pisingisi ma wai ko kupe ia e mafai o nga popoko ko fanga ku sa le kan fai fa se e fole inga ia o mai le e mention ka ko wo pe nga le e mawa ile ku se kan yel e mawa ile ka pula ku se kan yel nga ilo fela le fe au le refer Yesu yo ya ele valo anga kanget vai yo ai kanga ka foi saulo ele liu il kamila kanga ka foi sa ko anga le lokuma pero fa ya kolesia pokalami ele olo walu le lotu te malosia ele fa pe ko anga le lokuma la fo kupe ma ave uma mele loku onga o komekila ele nga nga malosi pe mawa oile me folelo le ole mature in spirit no vai kasile me le ke fa ya ko manga yelam ka pula pa nga mala malama le ikako i yaunga wenga le yaunga wenga le wa o tele o iskanga fa me ia vai ave o le loku me nga e fa me yonga wenga le fatu tua mai ale nga wenga vai fa winga se foi tangata e tatou le pula a Jacopo o fatu tua fatasi nga wenga yaunga kangola mo ko pio da nga wenga mfaile le yaunga wenga yelele ale yango ilo loko e ke fa kamala ilo le manga yala le mele fe me Jacopo o le ofa kasi o nga wenga malo loto te tono malo loto fatu tua ale o le pio da nga wenga yelele mama nga yaunga wenga ale pio ringa lo loto ina ia maua mele connection le e mafua nga wenga e mafua mele loto ale mafua nga wenga mafua mai o maka no ele le finga le me venga na fa koi paulo pele ia nga wenga a fa pelo loto e me fai ona e tali ai le fe au al fatu tua ya Yesu Kristo
Pawan me o le loko le manga oi pau se li liu lo lotu liu langa a li liu lo lotu o nga fai akula o nga luenga e fai mai e mafu e le lotu ai lo kam fai fole le fai mo nga luenga ia e kua le loko ia a solomuri e man kua e mai watoa nga luenga pe a fa pe e alu o e malo loto le malo nganga le fole le whakaaka a ele anu. Ke ia pe whafose TV. Ke lo ngā ruenga mau kupe ia nga e lafo malo ngaku e mawhai o ngā kai o e au ngā ruenga i leo le whawa. Ne mwhai. I le mwhai o na teita ina e ke le sao i le malo le tuani au ngā ruenga. Mena ngā leo ke whai a koe i o le mangai e ia o le melea. Awana i whase ina o e se whaife au i se tupe. Langa kele foi au kemingi. Le mangai e o la kaukala foi mai ia. E pole sau e mawako alanga luenga ia. Ia. Au ke pole se mwhaere kalesia o ngā. Mwhakausau kamal fu. Eno, e me whape ngā whalele pe o kako kamwhai e whaalata pe kauwhase e tangata. But, e la mawhai o na whasasoni tātou leo langa tangata le mea nei o lai tangata po le mea o lai angasala kaka po lai ngā kele uloa le o le asalang kengi, e le, o le asalang kengi le ngā o kango mention kwa si tamasa moa. Leo lotu mai e tea. E o mai la lo le south me ta o pantry e ova ma le luai tu la le mamao sau mai pantry mai nei i Perth o sta mala le mala na fana o to lima la fana na sawa mai na o la na fana to lua ona wa elima tu pula ngali yeah I got my story show vini melala uso ye tau fa mai ia e si kamale mana fanga ule o mai e ngofo le si o fale e o lo uso e si ang fale na fale motu ya o le ye la se no foi la tau fai fole le renovate ai kangwa ba ko lo si kamale mana fanga u kama ko rua o fa kulo ia malo a fa ka ia lo ko lo fa ya o fai lo ia fa skama o me lo ku ma se fe pola me o kupulo nga ina ia pe fu si me so sonia ia te aula ia, ua tō tele tangata whapea ua ufsoswani ai nei Perth. O le mea mbua te tauna o te vai ai, i toinga tangata whapea. O le ale me ua tupu ua mafuai o ese me o te te ap o le ale me ua tupu ua mafuai na le ise me no fuai. E a whata munbuli au na utu ina ele lotu i se tūlanga fole le la ua mawhai o na maulawa noi o mai ai. Ai o le te leo ngā ruenga. Oa ua whewhi au e whaia te leo ngā ruenga. Le winga la lau talala tau whasoa tuai. O le ina ua o mamalama le situation o mafuai o na whapea leo langa stamale malana whanau o oi. Ia, o le mea o le maloso le tūlafunu nei. Ia pea tātou o Samoa, ia o ke longi sila ia le mea me whai ona whai i le vāwhi aloloai. Ia e ila tūlafunu fule le a ora mai lo le kōte le mwhento e alu tamai o le mele le tina ma tamaiti pe le mwhito e mwhai na alu tina le mele i le tamai ma tamaiti. Depends nungo ai lau o ai tamaiti. E ila tūlafunu whapena e le mwhai ona to ya lu e vai lau fa na pe ya e fa sa so ole ngalwenga la no tata no estambalea so sa mo it's tawana I lo le tu pa me no fai o amai o me le tu o amai o me o ye so ma fa e mana tu pele tu po e so ta I pe ya ona o fale o me mo buana tauna I lo langa so se tangata Samoa e alifia e te talo mea Samoa te talo na matua e te tangata la e tapua ia pe te leto I lolo wa inga pe te leto I lolo matua la e I lolo le leila te talo mai o matua ia te oi so
ona whapenala ia leo no sosoani ai. O teimila nei, o lewa wa mwhai ona salfafine i le mele i skamale. Lewa salfafine. Na o mai ala i wa uman whaile talo folele ma o tala no ai. A le winga lo tala i tawhai atu. E leo se mea folele a mea la tatou ti tamawhai na ia mai tangata e whato tele tatou lotu ma whamanea tatou lotu. A ia ma whaile lei on tatou tu wina i aile fisosoani e tatau ma mea e tusa ma le fina ngalo le tua. Wai e le ia sesi e ma whai ona toe le leison na sona o langa folea i se tupe tate avea iai. Pe ni mea tate whatau iai. A le au noa ma le tu wina iai o Yesu. E nei mawhai ona kanto langa laua a mata ona posese e anganga le anga le mawhawhau tangata ia mafuai ona te a ma taito rua mafuai ona tutuli e se mawhale no fuai wa le iloa le mea te tau ona whamuambua wa le iloa le mea wa out of knowledge le alan mea wa tupu wa sao ianis ia i te Apollo wa sao ia i satani o le posese o le mea la tato tau mawhai o tau tato take le mawhawhau ma le loto tangata ina ia iloa le tangata, ina ia tuwina le filembu, ia filembu lo na mawhawhau, filembu lo na loto. A mana o mia le toi suia lo langa, a toi mana o mia se a inga le leimare, o Yesu lava le tali. E le aise mea le malo, le aise mea tulafono, le aise mea rikote mwhai o na whai. E le mawhai paua, ia mea vatu o le malo, po le whamasnonga ia oe o tulafono, ia vau ia mai awane to tupu se mea pe lo fasinga lo to lua pe misa pe a but tatou nei kerisiano ma misa fa fa yo tatou lo leif bombua taken ma fa fa la me fa ya wa ye lo ia ola fa fa ma nga lu fa fa bombua na o matua tu ie le tatalo ma le upu tu ie le upu paua me ia e lo o le atua le mafona o saua ia te oe. Ia i loa le lei o Yesu Keriso lau te sau maa. E avatu ia te oe. I got nothing to give it to you. And I got no knowledge to fix your problem. O e mana tua le tala pe teru ma yohane le na o fai le tama lo pipili. I got nothing. We don't have gold or silver. We only give you the name of Jesus. E fa pe na fue na pe a walis tangata. I got no money. I got nothing in the bank. I got nothing in my home. I got nothing in me. I only have Jesus Christ. So let your mind settle with Jesus so I can help you. O a umala isi me muri mai. O mea na le fa so me la nganga pa i o le tua ia te oe ma au mai le tua. E ne ia fa taunu i ne le fea u lea o le alofa fi soani la vea i faola. Amen? O kau maua mai. So ia te awa ia, o te le alu avengi kupe, o te le alu avengi mea aipea. I firstly give the name of Jesus to settle the mind of someone. Langa pe o feku, o nukua kele au anganga leanga ia e kokongo kangaka ia. Langa ele keike leanga la ko ainga, ele keike leanga la ko marriage, ele keike leanga la tau manga tau whanau. Ele te I tuli e landlord be ave ese mafale aisea se le famuambua se le fatonton winna le ainga le mafofau lawa wa ulu waile le ti Apollo ma satani paua me sakangi le faleanga ngaoi ia o ala inga fasioti mela le te fai atuai ile ngalwenga tatou e mawhai on tātou whai el terminate, but let's go back to el kako kusi. Ia, whamaila le kala. Sin will be rampant everywhere and the love of many will grow cold. Wa baila I. Ko ngā lofala ia volele, iskanga volele e tupu e malo. Peo whai aku, ia sao le leile me sa wailo wa lofa. Ia sao le leile me ma fueonga e avese me sisi. Sao le me ma fueonga e loa Yesu. Sao le i kele I alu o le loku la kele inga o kupe pe kaulele ai oe pe whaari ai mea ngai e koe. You only go because of the name of Jesus. But the one who endures,
until the end will be saved. O ai tu o ai famele ku mau. O ka ku mau ya Yesu. O ka ku mau ya Yesu o le ngole. O le ngole Yesu e ku mau ai. Ele tangata tu mau le tupe po tangata tu mau me maua marikelo. No ele. And the good news about the kingdom will be preached throughout the whole world. This is the other thing. And the good news about the kingdom. Ole message ole malo le tua. Ole fi'au ole malo because ele tato tele mawale le fi'au ole malo le tua pea le uma pea le complete le fi'au ole cospo Yesu. Ia tato lole le. Ole completions ole salvation. Ole toitu mayo Yesu. Ele fa pe fole le ngata ngadwenga. Ma mea ma whailonga ma venga inga whai Yesu. No, ele inga kama inga. Nga sawa le tala. Le tala le lei. Ia o onga Yesu. Inga wenga nga whai Yesu. Va venga nga whai Yesu. Ele kaimi nga sawa inga Yesu. Le kaimi nga whaasataru wa Yesu. Le kaimi nga maliu wa Yesu. Se o mai kaimi nga toe tu ma ya Yesu. Nga toe tu ma ya Yesu. Ma fio Yesu le langi. That's the whole message of the kingdom. Ole fe'au le, ole gospel le, ole malo le tua. Ole the completions of the gospel about Jesus Christ. Amen. Ele ingata le fe'au, ole tala le lei i tunga mau, po fea lava. Ina ua maea le fe'au Yesu, toi fo Yesu. E ke koe fo ilo le menga e sawe, longo winga, wai anu complete ila mission. Ia, au nanga e ko kere kan ka fole le o e fai mission. Ia, ele complete. Ia, awa. We isi me o tupuai, ale o maliliu, ke iawa give up, pe ke iawa wanga o ye satani le loto le umaila unga duenga. Ai, ole news, good news le about the kingdom will be preached throughout the whole world, or the message, or the malo le tua, so that all nations will hear it, and then the end will come. Wavaile, se ya uma turuinga lalangi o na lato receiving le fe'au lea o le malo le tua e whatatau ya Yesu Keriso. Yeah, okay, me kako. Oseki, malo, fitai lava ia ila tō o mai moama mafuta mai. Peono whai atu. E le mwhai ono o tau atu to suafa ia ai e mana ialo comment mai pea ma e loa eo na e o kei kako pokalami. Nau ta inga lo loto ina ia awane i fole le fele solo le rato le tatou tau. Ai pea le au tu o la uia ia tala noa ni nei yafi. Ina ia mawhai e tātou na maua se poto ma se mala mana maanga. I le fe'au o tala le, ina i mawhai on tātou atu e avatu le fe'au meta o le truth. Le ia sisi, le sisi fe'au tātou te o e ave. I le fo sisi ngoa tātou te o e ave. I tātou o e ave, e le fe'au na tala le ia Yesu Keriso, ia i mea umana ia whaia na mae aile ngā ruenga ina ua toi soifua manu malo mana tua ole oti o le ta ua tātou o le muta anga leo o mea uma o le tunga mau ia va aila iei ma ngai e wholem ka apura langa ngaka kala e Yesu le mea na tapunia le oti le mea le whamei lo kako ia e oki loka akati le kako ngaila au le vaenga le tatonu le tua. Whamelato, there is no life after death. Ele ise si ola i kua kore oti. Ale tato, ale loe tato, e ele ola i tua to le oti. E peia o le fe'au le resurrection. Awa ana le toe tu Yesu. Ia, ele moni la fe'au na. Ai, o le winga lau tala wo whai atuan. Awal tatou ma fau lo le mele le oti. E pe ua whai ma me tau whaafefe tatou le tatou wola ngā lulue. Ma le tatou wola fi nau pea i le fe'au. Aua te fefe
e fai langa o temine lela amata ona fasa pe tau fia tātou tatalo i no whang whaitele pe tātou te o e toi tau Yesu i no whang whaitele toi titi au masalo e umatu le generation o i tātou ia wo o mai le generation ngai fasa na toi tau le ngo Yesu i nisi la na ngā lewa amata na tau fea o se tālia ia mea umaia na whai te tonu a onga peo Amerika wa lo te tala e Donald Trump. Whaingo lotu te tonu for palmene, nothing. O tele o graduation for lele a onga. E mombua mata te talo, sa mombua mata te talo. O le whaunga lo wa finele ta umata nei. Nga wako e kongu pingi lo malpukalami. Ile ise te talo, ile ise acknowledging a fulele o le atua. Vai, wa matana besi. Le la o mai le taimi na ele mfai ona to o e tanto vai nge ke we ko e oso ki kala ia au lonku me kula fongo ngai fia kama mafala ia le fam ara o kemingi ka nga maka o le van ka fai na benga le langa o le vanga nga mai le commission ia tato le vanga nga mai commission ia tato na tu ina Yesu le na so fai tawe tato mam na mai o me foi na tato tama fai o tato te fatatali sei o le mena tupu i Nigeria o atua tangata musalemi ka whanga lau keu siango i kukongo lotu tono farsa mata tono ainga al manai e o le mea leo lou o atu le oti ati oia lete uina tu spaia o me le oti a tato ala e tato te whai ale fina ngalo le tua vai o kele o mariu i e whai mai e la uma meia e wala au mai ale tua o whapenao na whai wala au mai ale tua e si tama nei ua o voti i alo whapenao na ngalue le tua le ngalue o le arko inga whaupunga ngai whai e tatou mariu folele i alewa saolo na nganga i le ole whavau without knowing ele aima sa tatou loa mamana malama i le olanga kangaka le woki pos kangaka e sa o sanga lue pos kangaka nga fiu e whaiaku e whamei a se meanga o loku e kusalalu loku manungo fulfari ole winga na o tala no atu vai awa te whaatala le awa te whaatamala whai foi wa e talia ma e talitonu ya Yesu Keriso awa loa te toi tam whai te whaalongo fua i isi tangata vai whai kau le leile Yesu le kokongo kuspaia awa lava nei fase se ina oe se si Yesu le tala i isi e kalesia ma lai la unga ele o Yesu so e kupele Yesu ka ko le kongu i ele o Yesu e mawangi kupe kaka ele o se ingoa e kako ke o e mawangi kako ke kusi ia wa wakule si afe kala ia koe wakule bewa vea ia le ngo Yesu mas me fia kako ke awale mfayon tata wo folele vai mai tala Yesu le nauso ave fua i tangata e pei ona o tō maua e au noa masititongi, e au noa masitupi ne whai upo se furu pēr mātai o iwa ne le whai mantua le whai Yesu langa uso o e whamaro lo kangaka ma o e folele e ka la iaku ia whiau o whiau le ola le upo le ola i tangata ma o e whawhanga ma o e whamaro lo ma kukuri ke mongi ia whai fua auange i o kou o whai se kupi langanga o le mea fua i fua le atua o le mea mai le atua i a tātou a whapeo a tātou popoto tātou te launga le upu ma tātou i lotu spaia please just give and love people don't give and wait for something to receive ai o le mea na tātou fulele il taimi nei e taun tātou loa le leitu langa pe ona iai le whiau o le tua i te tono tātou a inga e me se foi e kalesia ia maso se mea amen hallelujah ia o se tala noa tule nei vaenga o le fiafi ta tonu foi o lea ua la tal fitu i nei a mātou lea ua toe se fulu valu minute tale fitu le fiafi a mātou o la lave malama fafu ia o te tonu na ua ta pena tātou e malolo ia whaftaitele lava band AP O'Fera whaftaitele lava mafuta mai o lesa po le sa e pati whaftai Tony Taylor
whaftaitele lava, se lau, tuing maunga, se lau, malo. Talo whai. Via le tua, whaftaitele lava mo whatasi mai me se fo'i o lo, o lau comment, ia, whaiona whamarsi e fo'i ia, mri tātou pōkalami. Ia, tātou toi wheloa e fo'i le vai aso fau, ia langona o te toi fia tala noa le tūranga leo ngāri te tea, e pēr whai atu sau le mera pēs whamai. It's like a virus spreading everywhere. Kelo ngāri ke kea, pēr whai atu, ia, le whaua, wa mawarisia o ngāri ke kea, o le lawai e tam whai so tai sa moa se tasi fo ia o uso na meli mai. Ia, wai, la kale es furulua I Ingisila. I malolo sina. I talo fai whawhitai ia leua. Ua lewa le fiafi ia le te mafuta mai. La whamanuia le atua ia te oesina whawhitai tele lava mlau taimi. Ia la foi se tala ua o mwhaina whamanuia ia lo loto I lau tala noa atu ia. Vi ia le atua ai te tonu lava e alo whapena o na tātou wheso tai pēr. So tai pea il fe aumanga luenga le tua whaftai tele lava se lau alofa tele atu mo oe mane ahinga whamalosi aua te whawaivai ia au foi e te masalsalu ia aua te popole pea e vai atu wa vevesi mai ia lesi piko o koufale po lau next door ia pengo wheaku e vevesi al tangata le tāpena ma tangata ele saundi au tangata ia matua I mawa ale upole atua I lona lotu. E le popole, e le fefe fo roti. Au tangata wa to ale le lona loto I le atua. E le fefe le oti. E le fefe me tutupu. E sua malia ia te ia me tutupu fo le langa le na te iloa. O mea ia malosi ai. E le malosi se si pea whapea. E o kei ia mea umar ke leo kaimi. E le malosi ai se si. A le aini whawhita uli, a le aini me tutupu ia te oi. E te le iloa o le atua inga kerisiano ne te iai. A hao o mai fo I le wha. Ia. Whawhitai o le atua. O le atua le wha. God brings storm and he can ride on that storm sometimes. Vai nge ke oe whapea ku le tua o wheo iai oe o le wo o mai puponga. Without knowing that God is in the storm. And sometimes God allowed storms. E fulele inga ia koe whake iai oe ma e koe au tilo I le tua. Amen. Ia ai on sai. Ia toa le lei ma ia mauti noa ia oe lesi tangata le malo le tua. Ia tātou wō, tātou o tangata le malo le tua, o tangata manu malo, o tangata e le fiu sakangi ia kako. Iske mea ai vai ako sakangi le sau kankuri. Sakangi, ko U-turn ko alu mea e sau ai. E kele o mai e tea. I'm here with the power of God through Jesus Christ. I'm here with the Holy Spirit, and I've been covered by the blood of Jesus Christ. Kero whaia upu whapenga, ai vai ako sa kangi kuli sa kangi. Bese, kele pule I lo ainga, kele pule I la whanau, pule le tua I la whanau. Amen. Ia avi ia le tua whamanuia tele le tua ia te o tō umalava mafuta mai ia sina whaftai tele lava. Mesi se lau ia tātou toi wheloai I le verso fau le alofo le tua whamanuia foi le tua I lau sunga le whatonu Pastor Mikaele me se foi o le whatua ia Sara ia malino whaalo ia whaftai tele lava mai a te au ia I nei perf ia whasei foi ia amene